บางขณะได้เรียกทพิบาลกรรมจียึงบางคือทาบานดัชเนอร์วิธีในการสำคัญหอยมีนการทั่วอย่างนั้นตบสกัดบานจมพัวการรีดดาในวิรุโควิด-19 โดยซาแต่ยึงกำปงแต่มีการประยุทธ์ประชังหอยยึงบานเตรียมและคณะในการติ้งบ่าวะสร้างนำไปยมจักจุนดอไปเชียบรอดมันเอามีการรีดดาในวิรุปต่อติดได้ไล่องการสกปรกพิภพโลกได้ประจำในกรงปฏิกรรมชี้บ่าวก็มีการกำตัดซาบาดจมพัววิธีในการหนึ่งจำนวนสำคัญได้ดัชเจนได้ประมุขรีดพิบาลกรรมชี้บ่าวตามยากระทรวงสกาพิบาลได้จิตนาติการรีดพิบาลกรรมชี้ได้บานอนุวัตบ่าวอย่างจัดจองแต่มาดองแต่ไม่ตุบสกัดบ่ามันเอามีการรีดาชลองมาทำที่ในขนมสะกุ้มหอยหนึ่งกลุ่มรุ่งในการใบใจวะสังกาพิจูนตดอไปจิบรอเตียนโนลูกไซลีไอแลนด์ประเทศองการสกปรกพิภพโลกประจำในการมุชีบานเลือกล้างได้บานเมื่อคืนทาการมุชีนักบานเตรียมครูนรูจิสไรดาวไม่กอมโตรการจะวะสังกาพิโควิด-19ได้บานบังการในแผนการจะวะสังกับรัฐนาจีนบรรทาบานบังการในแผนการจะวะสังกับรัฐนาจีนหายแผนการนี้หนึ่งโกลนโยบายยุทธศาสตร์นี้ระบบการมุชีหรือการใจวะสังกาพิโควิด-19เตอร์บานเรียบจอมล้างโดยไอเลือปฏิบัติระบบปฏิกรรมมุชีลูกไซลีไอแลนด์บานเกาตัดซาดอลปฏิกรรมมุชีได้บานเมื่อคืนปีจุ่มหินวิจุ่มมีนดอลอ้อในขนมปฏิกรรมมุชีวิคือเรื่องสำคัญครั้งหน้าได้เตยแต่นี่ท้ามนุษย์แต่งลายได้มีนปัญหาประชดพบพอจับบันเตยแต่ตัวบ้านวะสังมุนเก Cambodia started its country readiness for COVID-19 vaccination proactively. I am very pleased that Cambodia has already developed its draft national deployment and vaccination plan. This plan will include Cambodia policies and strategies on COVID-19 vaccine distribution. It has been developed in line with the WHO guidance and based on Cambodia country context. It is really encouraging to see ongoing good preparation in Cambodia, including the rapid funding mobilization under the leadership of the Sandam Prime Minister. While we have a lot of good news in COVID-19 vaccine development globally, there are still some uncertainties and challenges. For example, it will take some time before COVID-19 vaccines become widely available. Limited vaccine supply at the earlier stage means need for prioritization. National governments need to define priority groups or the populations to receive the first dose of the vaccine once available. It is very important to ensure that people who are most at risk receive the vaccine first. WHO has advised that this should include healthcare workers in order to maintain essential health services, as well as other vulnerable members of society. บาดเจ็บจำนวนสำคัญนั่นคือดำนางองค์การสกปรกพิภพโลกประจำการเชียคือลูกไซลีไอแลนด์นี่ก็บานบรรยายเอาปริมาณบานดังได้ทาวะสังชีอุปกรณ์สำคัญบ่มพดสำหรับประชังโควิด-19 ปัจจัยวะสังได้มีประสิทธิภาพบ่มพดก็เหมือนอาจเป็นจอบการฉลองเรียลดานี้ได้โดยเฉพาะตราตายบรรโตการปราบปรามวิธีการบงการต่างหลายได้มีดำใบประโยชน์ประชังในโควิด-19ปฏิกรรมเชี่ยตราตายบรรโตจัดวิธีการดำใบการเปียคลุ้นหนึ่งเนี่ยดอกเตยของนู้มีวิธีการโดยชี้การเลี้ยงใดการเปียมาในการรักษากลุ่มลิดสบัดพิบบุกกลพร้อมจางอ่านแต่ว่าในโกลการในนอมธนาจีดก็โดยชี้การตามด้านในการปะปอลการด่าเอาเนี่ยได้จะไล่หรือคือยังให้ทางการเพื่อจัดไหลสะนึ่งวิธีการสกัดพิบซาที่ระดับดอกเตยเตียนนู้ Vaccines will be an important tool in fighting COVID-19, but even the most effective vaccines will not end the pandemic on their own. We must continue using all the existing tools and preventive measures for fighting COVID-19. Cambodians must continue taking actions to protect themselves and others. This includes hand washing, mask wearing, and physical distancing, as well as following national advice on contact tracing, quarantine, and other public health measures. It is vital to avoid the 3C settings where COVID-19 spread most easily. First, crowded places
with many people nearby. Second, close contact settings. And third, confined spaces with poor ventilation. If you are unwell, stay home unless to seek urgent medical care. As Cambodia is still in the middle of responding to 28 November COVID-19 event, WHO urged solidarity and cooperation following this COVID-19 cluster. We are in this together, and we can only get out of it together. We must continue our effort to preparing for the larger scale community level transmission so that we can minimize health, social, and economic impact of COVID-19 pandemic. Thank you very much. Stay safe and healthy. បាទនេះគឺជាការកោតសរសើរពីសំណាក់លោកស្រីលីអៃឡែនដែលជាប្រធានអង្គការសុខភាពពិភពលោកប្រចាំនៅកម្ពុជាដែលបានកោតសរសើរចំពោះកម្ពុជាដែលខិតខំប្រឹងប្រែងក្នុងការទប់ស្កាត់មិនឲ្យមានការឆ្លងបន្ថែមទៀតនៅក្នុងសហគមន៍និងគម្រោងនៃការបែងចែកវ៉ាក់សាំងការពារជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋខណៈដែលកម្ពុជាយើងបានដឹងហើយមានការផ្ទុះឡើងនៅ COVID-19 នៅក្នុងសហគមន៍ហើយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានកំពុងតែយកចិត្តទុកដាក់ទប់ស្កាត់និងដាក់ជាវិធានការជាបន្តបន្ទាប់ព្រមទាំងមានការរៀបចំដើម្បីទិញវ៉ាក់សាំងចាក់ការពារជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាឥតគិតថ្លៃផងដែរនោះ